Choroba to nie tylko ból i smutek spowodowany pobytem w szpitalu. Fundacja Polska Raoula Follero we współpracy z Uniwersytetem Otwartym UKSW, 58 Szczepem ZHR w Zielonce oraz Caritas Polska zorganizowała w Szpitalu Dziecięcym imienia profesora Jana Bogdanowicza w Warszawie uroczyste obchody Światowego Dnia Chorego. Spotkanie z udziałem Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Henryka Hozera rozpoczęła akademia, którą poprowadził profesor Kazimierz Szałata. Mali pacjenci warszawskiej placówki wypełnili szpitalną świetlicę. Podczas koncertu artystów takich jak Dariusz Malejonek, Robert Smoderek czy Paweł Leszczyński, druhny z 58 Szczepu ZHR w Zielonce poprowadziły dla dzieci gry i konkursy z licznymi nagrodami. Jak co roku mali pacjenci, którzy wyrazili chęć przystąpienia do misyjnego apostolstwa chorych dzieci, wylosowali misjonarza, za którego będą modlić się do końca swojego pobytu w szpitalu. Celem organizacji Światowego Dnia Chorego jest ukazanie istoty pobytu w szpitalu. Jeżeli chore jest dziecko, to nie tylko chore jest jego ciało, dusza, ale chora jest również cała jego rodzina i otoczenie. I w ten sposób możemy świętować szybki powrót do zdrowia, a dzieciom zapewnić chwilę radości, by zapomniały o chorobie. Spotykają się całe rodziny. Dzisiaj zresztą razem z nami świętowały mamy, świętowali tatusie i my wszyscy. To jest bardzo ważna wizyta w takim doskonałym szpitalu pediatrycznym, wielofunkcyjnym, gdzie opieka jest również bardzo kompleksowa. Proszę zauważyć, że oprócz personelu merytorycznego jest ciągła obecność rodziców i jest również zapewnienie wszystkich warunków, żeby rodzice i dzieci tutaj mogli przebywać i dostarczać wszystkich potrzebnych usług, można by tak powiedzieć, a przede wszystkim obecności. To jest najważniejsze w leczeniu chorego, żeby ktoś był ciągle obecny przy chorym, bo choroba wskazuje na samotność, na lęk, na niepewność i obecność drugiej osoby to wszystko leczy. Wspólna zabawa i konkursy zakończyły się odwiedzinami, wspólną modlitwą oraz wpisem do księgi gości przez arcybiskupa Henryka Hozera.